Hai o bawb, os ydych chi'n myfyriwr yn y flwyddyn ola, mae'r Arolwg Cenedlaethol i Fyfyrwyr yma i chi roed eich barn ar eich amser yng Nghaerdydd. Mae'r Arolwg Cenedlaethol i Fyfyrwyr yn helpu raddio prifysgolion yn Deyrnas Unedig, ac mae'r hyn yn helpu greu tablau enghraifft The Times Higher Education. Hwn sydd wedi rhad graddio prifysgol Caerdydd fel yn yr 20 oron yn Deyrnas Unedig. Mae'r undeb hefyd yn dod yn bumed yn ôl barn y myfyrwyr ohoni. Gan fod y hwliadau yn cael ei gwblhau yn eich blwyddyn olaf, mae nifer yn gofyn pam ddwy'n mynd ati i gwblhau. Ond, heb o myfyrwyr o blaen wedi dweud bod oriau o'r llyfrgell yn wael neu bod yn cymryd amser hyd i gael adborth, all fydd newidiadau sydd wedi digwydd yng Nghaerdydd heb ddigwydd. Felly, mae'n bwysig iawn i gwblhau. Peidiwch chi'n nghofio mae'r NSS yn gwybod i enw, felly os gennych chi unrhyw beth i ddweud am eich amser yng Nghaerdydd, y da neu'r drwg, dyma'r cyfle i chi ddweud. Fe allwch ennill un o 12 gobr o 50 pint, ac mae rhai ysgolion yn rhoi iPad fel gobrau, felly mae'n werth i'w wneud. I gwblhau'r holiadur, ewch i thestudentsurvey.com neu pan ewch ar gyfrifiadur prifysgol, cliciwch ar logo'r NSS ar eich cyfrifiadur.